Report. Nag-courtesy visit dagiti official ti Sulu State College ken ni Mariano Marcos State University President Virgilio Julius Manzano Jr. Idi napalabas kas paset ti benchmarking activity da an nairanta ang mga adal iti merit ken promotion system iti universidad. Ti delegasyon ket indauluan ni SSC President Karisma Uto Talong, agaraman ti Chief Administrative Officer ken Personnel Selection Board Chairperson Kaisar Sakiran ken Executive Assistant ani Krisha Samparani. Impeksa ni President Manzano ti suporta na iti benchmarking initiative da. Pinasigkadan na iti panagkomit ti universidad kadag iti padas na tapno matulungan ti SSC amang papigsa iti bukod na ang merit system. Indatag ni Professor Rex Belli Alejandro, Presidente ti MMSU Faculty Association, dagiti kang runaan na paset ti MMSU Merit System. Anang ipaganetget kadagiti sistema ken pagalagadan ti pagtuladan ti personel ken pinagkaykaysa ti sektor ti publiko. Babaen iti dayto yung aktibidad ti benchmarking nakagunod dagiti delegado iti SSC kadagiti napateg apan nakaawat kadagiti kasayaatan nga aramid ti MMSU. Amanamnama ang makatulong iti panakapasaya at dagiti ganwat ti panagduras dagiti empleyado da. Dagiti may batog a kurso, dagiti pagalagadan ti programa ken dagiti pakabuklan a pagalagadan iti institusyon. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.